Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, o ni sema tu mai na yakavi ni vakadromusiga nikua. E utu ni Suru na Belo vata kei Punjas, celebrating 90 years. E au Mika Qalobula. E qo de Mesi Kakaya. Keirau vakabula tu yani ena yasana e 14 ena noda vanua. Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Ni sema tu mai na yakavi vinaka nikua. O tavalemu. O tavale, marautaka na nona siga ni sucu. Io. O tea mai vakacabe siga nikua. Soli tale vua, soli tale extra. E tukuna vei koya, boy, baleta qo au sa qai sucu vou. Gift. O iko na soli tale vei au mo cakava tale dua na shift ya. Mid morning. Mid morning, vakatawa. Io. Me lai yacova na 2 sa kerekere sara ga o koya. Io. E, au mo sa lako mada i vale. Io. Au mo sa lai vakacegu mada. Au sa na sini lesu tale mai na Dredre Ga Mo Cegu. Au sa na sini lesu tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, baleta se vo tiko na pae, na pae. Io. Na keke mai na bogi. Okay, me lai tovolea tale. Donu vakavinaka. Me kena ivakadei. Kena bale, kania tale ko na siga levu nikua. Kania tale siga levu nikua. Vinaka vakalevu sara tavale. Right. Gugu matua ena cakacaka, ena tamusuka na vuana. Vinaka vakalevu sara, sa mutu raga tani, kalougata tiko na vu ni kena marautaki ni sa cabeti bula e dua tale na yabaki lagilagi. Io. Ni nomuni siga ni sucu ena siga vinaka ena noa. Right. Yabaki 26, au vaqo vei, io, au vaqo tavale. Kena ibalebale. Io. 26. Au vaqo vei koya, kei au vakanuinui vinaka. Qo se balavu na bula. Se gone sara ga o koya? Io, se balavu na bula. Au vaqo vei koya, tavale, vakaukauwa. Io. Da qarauna vinaka na noda bula. Right. Da vakabibi na noda bula e veisiga. Io. Marautaki tiko na dua tale na yabaki vou ni noda bula. Donu vinaka. Vinaka vakalevu sara. Right. Vua na itaukei ni bula. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na suka tu na cakacaka, loma ni lori, taxi, na minibus, na motoka vakaitaukei. Vakabula tu yani vei kemuni dau vakamuria tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Sa ni vuravura cava ga o ni duavata voli mai kina kei na itavi duidui o ni dui qarava. Na vakabula tiko dua na matavuvale qo mai Malama, se Malaha. Malaga, Taveuni. Sega, qo mai Afrika. O ratou dau sema tu mai na vakadromusiga. Malawi. Io, Malawi, ena vata kei na Viti FM, ena veiyakavi taucoko sara. Qo mai kea, qo sa mataka tiko ni siga nikua. Mataka ni Moniti. Mai Afrika, vakabula tu yani vei kemudou. Vakanuinui vinaka ena kena dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. Loma ni basi ni Nepani. Vakabula tu yani vei rau tamada Levi, Volada kei kemuni kece sara na kena pasidia. Veivakaleci tiko ena yakavi nikua. Vata vata. Au sega vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. O cei? Qo Ben na Cevaroi. Mai. Mai Walu-Bay ga qo, na koro turaga levu qo Suva, tukuna o koya, isa na wekaqu. Right. Qai bau kerekere, nanumi au tu mada mai. Donu vinaka. Kena vuvale nei Ben Cevaroi. Vakabula tale tu ga i Malevani. Ena 359 Sutcliffe House, Melbourne, Victoria. Right. Numurkah. Aha. Numurkah Road, Job ena farm, Kamba ena Sika. Io. Howard Farm, Lake Farm, Darwin Farm. Right. Veivatataki na Wili Mone Tarai, Ratu na gone na Tavea. Dou bula, dou bula. Dou bula vinaka na wekaqu mai Naitasiri. Right. Vinaka vakalevu sara sema voli mai ena yakavi nikua. Ena vuku ni veivakaleci ena yakavi edai, ena veidraiva ni tolili taucoko sara, taxi, minibus, motoka vakaitaukei, ena motoka saumi, na loma ni basi, vakabula tu yani ena yakavi edaidai. Tabaloki Transport and Tours mai Caubati. Kemudou na kena draiva 670, ni na rai ga vaqo, raica ga dua na lori liu tiko qori vei iko. Io. I muri tu kina 670. E vakamita? Vakamita. Right. Ei, na ka kece sa tu vana mo na livaliva na gauna qo. Vakayagataka sara vakavinaka, na vakabula tu yani vei kemudou. Dou bula. Ena vuku ni veivakaleci ena yakavi nikua. Iko vakatukutuku tiko se cava? Sega, au taro. Io. Au taro, ko ni gade sobu na weekend? Vakadua. Alright, driving na gade. Totoka, a gole sobu tu na koro na siga Vakarauwai. Suka ga na veiqaravi na 12 na kaloko. Gade sobu sara tu i na koro. Marautaka tu na qase mai na koro na ika-85 ni yabaki na nona bula. Sa vinaka vakalevu. 85. Ko sa via turaga qase dau sara tu ga mai na koro na gauna qo. Se bula voli, yabaki 85. Ko sega ni cula. Ko na cula ni COVID. Se bula voli tu ga. Levu vei ira era sa kacivi na nodra bula. Era sa liu yani. Dua na ka na gauna qo, Io. sa dredre me da curuma yani eso na veikoro vakaviti, io, me da raica kina eso na itabaqase me tiko na yabaki ni bula 80 vakacaca, io, 90 vakacaca. Right. Se lai tara toka yani e dua na drau, e? Dina sara, dina sara. Na gauna qo vaka sa dredre toka me da raica. Io. Io, keda na bula voli qo da saga. Da saga. E? Na veika ga, vakatau ga, vaka na tukuna tiko vei keitou na siga ya, na vakatau ga, vaka na veika eda kania. Eda vakayagataka. Vei iratou kece vakaveitacini, o ratou pasitaka kece na 80. Dua beka se rua, 90 vakacaca, na qai leqa. A vosa ratou ga qo, noqu qase. Yabaki 85. E dua na isausau, keitou sa vakaveiwalitaka tu ni siga. Io, keitou na muri tiko yani qo, keitou na saga me keitou 105. Right, vua na Vuta Madralevu. 105 me na yacovi toka na takete ya, e? Ia na vakatautaki vua na veika eda kania. Na noa, dua na leqa levu a cavi au mai na koro, saka sara ga ni gunu yaqona. Na mosi ni ka vokavoko levu a cavi au. Au sa mani vakatotolo lesu tale. Baleta ga yani gone ni moce, iko yadra voli. Io, baleta na siga Vakarauwai na levu ni marautaki ni siga ni sucu ya. Sa maca na yaqona, levu tale na vanua au veilakoyaki kina. Sa dede da qai kina koro. Right. Ligu ni vaki, ligu ni vaka. A cava e dede kina ni koro toka ga qo e sema tu ga. Sega, baleta ni lako na koro. Baleta keimami soko wasa. Ni lako ga ni vei qo i vale lesu mai, vale lesu mai. Sa bau via so toka na time na bogi ya, lai gunu yaqona na marau vata kei na timi ni Waimaro. Wow, e cava? Vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na timi ni Waimaro. E lusi se wini? E wini. Wananavu. Rau sota vata kei na matatimi ni Duavata. Challenge tiko na matatimi ni Duavata mai Burerua. Timi veiwekani qo, keitou ga ni tu koro, Dakuinuku, keitou join, e? Na timi ni Waimaro, Dakuinuku, Lodoni, Sokasa. So toka na weka keitou mai Namau. Era qai tale tiko ga kina. Burerua ga tiko qo, neitou neighbour. Challenge o ratou. O ratou Meli. O ratou, io, o ratou Meli. Meli, vakabula tiko yani vua na I am 625. 624. 624, o ratou timi sara ga o Meli qori. O ratou challenge na siga ya. Tiko qito kaukaua. Matai ni veimama. Ono o ratou mai Duavata Rugby Club. Sega o Waimaro. Vinaka ni ratou vuki vinaka na gone, ratou tabaka dua na score. Caqe curu. A mani ratou qaqa kina. Kau lesu tale na koro na bilo na siga Vakarauwai ya. 7-6. 7-6. Kena marau ya? Kena marau ya. Qai wavoki tu ya, au qai yaco beka ga mai vale sa viavia 16 na kaloko, ma sa Siga Tabu, e. Mai sa qai mai cegu vavinaka. Na noqu cegu sara ga noqu yaqona, au sega sara ga noqu yaqona, noqu tu ya me yacova noqu qai mai sucu. Marau tu, marau sara tu ga noqu bolo, baleta au saga tiko mo ni lai yacova na 105. Right. Au raici iko tiko, iko na yacova na 125, ni ko tubu sobu. 125 me lila. Ia, da vakanuinui vinaka na veiqaravi, kemuni na wekada na veitokani voli mai qo na Viti FM. Right. 92.2 FM na veitokoni Punjas. Celebrating 90 years. Tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, vakavinavinaka vinaka tu yani ena vuku ni veisemati vanua cava duidui ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinaka tale mada vei Punjas. Vinaka vakalevu. Celebrating 90 years ena vuku ni nona veitokoni Punjas staff taucoko mai Lautoka. Dou bula vinaka i Suva kei na veivanua tale ga e sema tu mai kina. Io. Na product vinaka duadua, na bisikete totoka duadua. Oi. E kamica. Io. Me warumi sa tu ni da vakayagataka na ivoli nei Punjas. Ni vakabula tale, i dina taucoko qori. Kitione Naikaono. Right. Bula vinaka vata tale kina vei iratou na sema tu mai qo mai Texas. Donu. Qo na vanua levu ni waiwai. Keirau sota mai Lautoka na noqu lai veiqaravi na Vakarauwai. Waiwai ni lumu. E waiwai ni sega, qo na waiwai Simacala, waiwai cava, tukuna ga o koya ni waiwai, vakavei na waiwai beka ni vakausa motoka. Oh, okay. Vei Jovesa Tani Korolevu. Right. Eli Kitiko. Dina. O Seva Leweni, o Simeone vata kei Mosese. Dua na turaga ni Naitasiri qo. Right. Sota tu mai Lautoka, tukuna o koya, isa na wekaqu. Io. Au dau sema tu mai Texas, dau cala tu mai dua na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Sa vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi. Donu vakavinaka sara ga. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni na nasi ena noda veivalenibula taucoko sara. Ena kena qaravi tiko o ira na wekada era davo voli e valenibula. Dina. Vakanuinui vinaka tu yani na nodra qaravi vakavinaka na matadredredre ni marama nasi. Oilei. Au mada ga niu curu i valenibula vaqo, kevaka na smile mada ga ni nasi. Au sa via suka sara ga. Suka? Suka. Baleta na smile wale ga. Na smile e vakavurea e dua na ka e nomu vakasama, vu nomu via vatori. E vakavuna sara ga na bula. Okay. E vakaotia, vakasauri na mate. Levu na gauna au dau curu i valenibula, dua na yabaki au tu mai Taveuni, au curu tu i valenibula mai Taveuni. Qai ra nasi ni Taveuni, James. Oilei. Oh. Ni ra curu mada ga ni katuba vaqo, o iko sa nanuma sara ga ni o sa. Era vakaisulu tou namu. Vakaisulu tou namu. Me se bera mai qo. Sega, ni ra curu mada ga ni vaqo. E taluva vei iko na vo ni mate. O na gadreva sara ga mo sa tu sara ga i vale. Oh. Qai ra sa veiqaravi tale. A cava tale me ra caka i vale? Me ratou qai me muri nona nasi i vale. Me ratou qai veicula tale na marama nasi. Right. A, duatani. Vinaka vakalevu sara. Right, vinaka vakalevu. Kemuni kece sara na marama nasi, dina, na dina. Vuniwai, na liga ni veiqaravi, dau ni sasamaki, dau ni sautaki galagala ni veiqaravi ena noda veivalenibula. Vinaka vakalevu. Na totoka ni ligamuni keimami vakila na lewe ni vanua. Right. Vinaka vakalevu tale ga vei ira na yadrayadravaki tiko, vei ira na davo tiko ni davodavo ni baca. Io. So vei keda eda sa mai vuvale vata tu ena balavu ni gauna eda toka kina i valenibula. Right, right. Noqu neiba qo, Io. Keirau sa davo tu ga via rua na macawa. Dina sara. Keirau davo tu qo. O koya gole sa tu mai yani, qo na cauravou ni ka. Right. Qo se ga ni dua na wekana se lako mai. Donu vinaka. Se na tu beka ni dua vei ira na wekana e kila ni sa tiko i valenibula. Eda sa mai veiwekani, ka ga sa vakayagataka qo, sa wasea vua. Donu vakavinaka. E a gona o keda na bula ni veilomani, veidovi, veirairai kei na veinanumi. E iko kevaka mo nasi mo qaravi ira na cava? E, meu veiqaravi ga. Okay, okay. Meu veiqaravi, koya ga e gadreva na veivuke. Tabaqase, right. Gone yalewa, se koya ga me lako yani me gadreva na veivuke. Iko mo caka ka ni bure. Io. Vei ira era sa sivia na nodra yabaki ni bula. Io, ia, matai. Au na lako mai. Matai ka. E so era dau rere. Io. So era dau rere, ni ra se ka lalai ra kau. Right. Me ra laki ka ni bure. Io. Gauna me ra sa rere kina sa ra tubu vaka me sa ra kaukauwa, me sa ra kaukauwa na yalodra. A madua. Me sa ra na qai kau vei iko. Okay. Vaka iko mo dua na kena vuniwai. Right. Ni nodra, ni. E, au sa na lewa qo, e? Io. Au sa na qai vaqara e dua na gone. Io. Me veivakamanoataki, vaka me dau veivakayamici na loli vei ira. Tavalemu. Au sa na, au mo digitaka yani. Au sa na kerei kemudrau o iko vata kei tavale. Kemudrau. E, na gani tiko vinaka. E sega ni yaga, baleta qo, kemudrau na veisaumi. Baleta qo, ira qo era sa, kemudrau na veisaumi ga na ka dramusuka. Baleta ira qo era sa tabaqase. Talanoa tiko vei au dua na vuniwai ni so. E dua vaya ni ra sa qase era qai dau kau yani. Ia koya, me sa na divert taki vei kemuni, kemuni vaka mo ni specialize. Io, koya sa na lako mai, sa na caka kina na ka dau caka vei ira na sumuna. Io. A kau mai koya ni ka ni bulu. Me vesu kina me qai lewa ga na lutu. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni na lalai, vakabibi so na gone era dau rere tiko. Tikitiki ni noda bula. Na tamata tabu saka yani. Na gone ni da na gole mai, me da na, vakabibi vei keda na cauravou, e? Gone tagane. Me na yaco na gauna mo na lai kana i bure kina. Tukuna tiko vei ta, io, o yau, o yau na lai kana i bure. Vei kemuni na gone vakarorogo tiko mai, keirau sa vakabula tu yani vei kemuni. Ena yakavi vinaka, cava na. Sega, au vakasamataka. Io. Ke ka, me sa vakatovotovotaki vei iratou na gone mai na koro. Io. Me vakananumi ni bilo ni challenge. Dua na gauna qo me daru na gade sa mada na koro. Io, vakasama vinaka me dua na gauna. Au sa levu na gauna au sureti tiko kina, au sureti tiko vua na neitou taxi base na tiko na cava qo na Tavaloki. Io. O sega mada ga ni gole yani. Vakabula tiko yani vei noqu vasu. Right. Vei Jay Cati Biu, vinaka vakalevu sara na dau veinanumi tu. Ena veigauna taucoko sara ni veiqaravi. Okay. Vakabibi na nomu dau, na nomu tomani, na nomu vasu. Right. O koya e dua na ka na nanumi kemuni, o kemuni ga. Io. Vaka mo ni sa sega ni nanumi koya. Au nanumi koya tu ga ena veigauna kece ena walesi. Veigauna kece. Au e rua ga na vanua au veinanumi kina vakalevu. Io. Vakabibi ke so na gauna mo na nanuma ena retio na vanua au cavutu mai kina. Kei na vanua e drodro mai kina. Ni sa lako yani na vanua e drodro tu mai kina na wai ni sucu, e matai ni nomu motoka ka vakababa. Io. Oti au sa vinakata iko mo biubiu ga mo sa lako. Na veiqaravi. Na veiqaravi ya, o mu ciciva dua na job. A bera mai na veiqaravi, sa tu na vasu, sa tu na dra, sa tu na ka bula, koya e drodro e loma qo. Na vasu, o koya e drodro ga. Io. Drodro ga na vasu. Ni da bula e vuravura qo, da qara tiko na noda bula. Kena ibalebale iko sa vasu. Vakabula tiko yani vei Jay Cati Biu. Koya na nona gole ga na nona motoka na siga yani tu taxi base. Right. E block taki sara ga noqu motoka. Wananau. Na gauna sa kacivi mai kina na noqu taxi. Toxic. LT042. Mo sa ciciva na taxi sa na base sa na job sa kina. Sa sega ni rawa. Ni sa block taka toka. Ya gona ni nanumi kemuni sa, kila na motoka. Iko dua na turaga kalougata. Io. Ni yaco vei iko vakaturaga, vakamarama. Io. Na veikauwaitaki vakavanua me vaya. Qiri mai o koya, keitou se gunu yaqona tiko i base ni taxi ya. Qiri mai o koya. Tukuna o koya, au tiko yani qo i Dausama. Au vaka, oi, okay, au job tiko. Job tiko, keitou gunu yaqona tiko, job gunu yaqona. Baleta na nomu mataqali veitalanoa, au sa cakava mai vei koya. Sega, rau mada. Au sa qai kila tu nikua, ni o ratou na gauna au vosa kina. Au kila o ratou sega ni dau lasu. Io, au sa qai kila na siga ni ratou sa dau lasu tale ga. Io, baleta e sau ni bati na bati. Noqu vasu, Jay Cati Biu, vakanuinui vinaka tu yani na nomuni qaravi itavi, na qai tomani tale tiko na italanoa ni nona block taki au ena dua na gauna lekaleka mai qo, na Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas. Celebrating 90 years. Tabana na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, qo na dredre tiko vasu. Oilei! Na yaca ni nona motoka e muri volai tu kina Kookaburra, Lomadonu, Vasu, Any Style Bar. Alright. Vakanuinui vinaka tu yani, bero ya. Vinaka vakalevu sara Punjas, celebrating 90 years. Sa block taki tu qo noqu motoka. Au sega ni kila, au gunu welewele tu ga loma ni base. Keitou tale sa curu yani. Vasu. Ia, voleka ga ni 2 ga na miniti. Na nona qiri mai ni tu mai Dausama. Vasu, ko ta tukuna ni o sa yaco mai. E? Ko tukuna ni o tu sara mai Dausama. Ko ta tukuna? Io, ko ta tukuna tu, ko sa dai via vasu. Kere sara na koya, dabe keitou sa ligu na yaqona. Vakalailai sa taqiri na talevoni ni controller. Tukuna sara mai, pick car, drop car. Tukuna sara mai, okay, LT042. Noqu tale. Duri sara au mo sa lai yavala noqu motoka. Ni sa sega ni rawa. Sa ra dredre vei keitou na draiva. Ni sa sogo tiko sa. Solia na veivakadonui vei iratou na kena vo. Matai ni ka, o vasu, e draiva tale ga ni PSV. Na vanua mada ga kele tiko ni sa cala. Alright. Loma ni gaunisala, e? Me block taki. Ia, baleta ni lori, gaunisala ni lori. Gaunisala ni lori. Kena karua na ka cakava o koya, e vakataotaka o koya na noqu, sega na noqu bula ni matavuvale. Io. Mo vaqarai lavo. O iko vaqarai lavo? Na veiqaravi. O, io, okay. E? Ko sa block taka o koya. Sa rauta me mosi na ugu, sa qai video. Paisa, paisa, paisa. E sega ni mai, e na veiqaravi dei. O, io, okay. Service, e? Au sa qai pasitaka noqu job ya, dua tale na taxi. Na ka wale ga e drau duidui kina qo. Na nomu veiwekani tu sara tu ga, au kila vinaka sara tu ga. Qori na nomu vasu. Io. O lako ga na tini ni lavo, kauta mai na ilavo ya. Ni vasuta. E lako tu na nomu motoka. Io, kerea na ki. Kerea na ki. Baleta na bibi ni vasu. Sega, ko na sega ni rawa. Sa qai saga ga o koya, sa qai tukuna o koya, vasu, lako mai, lako mai, lako mai. Solia na job card vua na dua tale na taxi. Sa qai solia vua na dua tale na taxi, me cici. Sa mani. Okay. Au via kila ga, o solia dina se sega. O solia? Na ivakadinadina tiko qo. Au sa qori, qori na ivakadinadina qori. Au sa via toso, sa via toso. A vala noqu motoka toso, sa bobula sa mu coqa na motoka. O, sa mani qo. Off taka tale na ijini. Io. Au sa mani, sa ka qiri tale me tale mai, cici na job ya. Au sa mani off ga ya, soli. Qai vinakata ga qo me keirau gunu yaqona vata tu ya. Alright, io. Me yacova sara ga vata na bogi levu ni siga Vakaraubuka. Wow, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Au sa vaka, qo na kena leqa tiko keda na iTaukei. Io. Ni o koya sa caka oti mai na nona cakacaka, sa rawata na nona income, sa solia vua na nona boso. O yau se bera tiko. Ia ni oti Dredre Ga Mo Cegu. Oti Dredre Ga Mo Cegu. Sa oti Dredre Ga Mo Cegu, sa dua na ilavo ya, baci dua na ilavo. Vakataki iko ga. Io, vinaka vakalevu. Bera na cega. Io, sa tu na siga, sa vosa sa rogoca ni sa advertise taki na bera na cega, sa 110 na dola. Isa sa toso cake na isau ni yaqona, boy. Right. Sa toso cake. Io. Sa na lailai mai na supply, sa na toso cake na kena isau, e? Ni sa toso cake na isau ni yaqona vaya, na cava, na duidui, na solia vua na dua e gunuva. Na duidui na ka solia vei koya e gunuva, ena kauta mai vei koya na draki qo na qai raica kina. Vakanuinui vinaka tale vei vasu, vata ga kina vei kemuni na dau gunuva tiko na yaqona qo na bera na cega. Na noa sa sega ni bera tiko mo na siga Vakarauwai. O na qase, na nomu sara ga koya e dau kauta na bera na cega. O, baleta ga ni sa tu na bera na cega, o sa ga tale tiko mo lai cega tale tu tale. Cava qori? Tukuna o koya, bera na cega, bera na cega. O, wele cava sara ga. Isa. Mo kauta na bera na cega. Sa dua na ka na nomudrau tukuna tiko na bera na cega. Vaqo, io, ita, bera na cega, yaqona dua tale. O na qai vakila na kena. Yaqona dua tale. Ia, yaqona dua tale. Okay, asika. Na qai vakila na kena kiki mai na siga ni mataka. A mani tukuna o koya. So, dua tale gona gole mai qai kauta mada mai na bera na cega me tu mai tovolea mada ena koro. Va happy belated birthday tiko vei turaga na ivakavuvuli. Right. Mai Bethlehem House mai Dakuinuku. Vinaka vakalevu sara sema voli mai kei ira kece na cauravou. Right. Era sema voli mai kina vakabauta na kena marautaki. Macawa qo challenge kece. Macawa qo au sega ni taura rawa na club game sa cawiri tu ga. Sa na qai ra laurai tiko na nodratou page, sa cei na challenge sara na macawa sa oti. Timi veiwekani sara ga vaka qo tukuni tiko ya. Bure rua ga. Timi mai na koro, Waimaro. Qito kaukauwa. Right. E bula sara tu ga na club game mai Korovou. Wananavu, Northern Rugby Union. Dina mada ni tiko na ivatavata ni B. Na, io, na B division. B division. Io, na club game mai na ivatavata sara i ra ya. Bula vakavinaka tu, vakasamataka sara na niti. O qai raica so na gone. So na gone lalai. Io. Da raica ga, da qai raica ga vaqo ra sucu, sa ra qito tu. Right. Kena ta, matataki tu na 20, e? Io, talent, na talent. Talent tu vei ira na gone. Vakavinavinakataki vakalevu ena vuku ni vakavinavinaka tale vei Tami Waqa. Io. Ni qo na wing ni timi ni Tailevu i liu, timi lai turaga. Timi ni Viti tale ga valai na sevens. Na nona, na cava na training squad ni timi ni Viti ena gauna. Vakavinavinaka tale vei iratou na cauravou mai na koro. Ena vuku ni qito. Vakacava na Mani dia vakacegu ni matatimi ni Tailevu. Right. O na vakabula tu vei Master Kubu. Io. Dua na gauna lai veiqaravi o koya e Ratu Luke, sa mani nanuma toka me ratou qai turaga lasa tu na turaga qo. Right, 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 right. Caka tu na qito, mawi matau, mawi matau, mawi matau. Io. Oti a vaqarai tu mai dua na gone. Ratu na qo, boy, iko sa na rawa ni vitu, o nodatou vitu na macawa sa oti. Io. E leqa na duruna. Right. Ena cegu tiko ni macawa qo. Io. O ni na rawa, na size toka vei kemuni sega tale ulubale. Mai. Io. Tobe ke. Vitu. Vitu. Vitu, rabolaka na mata ni veimama ya, mawi matau, mawi matau, sa vaqo ka na code, sa sega ni cut. Right. Na code e lako qo me, o naba vitu me cakava nona job. Right. Sa vaka e sega ni cut. Io. Oti a kacivi koya sara mai tuba, oti ga na veimama, vale ga na kena tekivu na karua veimama. Io. Mai, vitu, gane, mai, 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 kuri. Dre. Vinaka vakalevu sara. Kati. Vinaka vakalevu. Io. Vinaka vakalevu sara na nomu qito noqu tagane, vinaka vakalevu, totoka vakaoti. Io. Dua ga na ka. Io. Sivia nomu vakaveitalia loma ni rara. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni bula vinaka tale na wekada ni veitokoni voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua na Viti FM e kamica qai kati. Donu vinaka. Vakadromusiga sa laki voleka tale me sa on mai na sere nei Den Bola. Sa voleka tale ni oti koso. Sa voleka tale vei keda na vitu ena bogi vinaka nikua. Den Bola mai Tacirua, vinaka vakalevu sara, vakabibi tale tu ga vei kemuni na marama tina kei na vakabutari tiko na ikatalau, na ikatalau qo mai vanua tani. Right. Ena noda vanua na ivakayakavi. Mai Malawa, Malawa, Malawa mai Afrika. Malawi. E, Malawi mai Afrika. Qo katalau tiko ratou na gauna sara ga qo. Oi, okay. Vakabula tu yani, vinaka vakalevu sara na sema mai ena yakavi vinaka nikua. Vinaka, ni vinaka tale ga vei Punjas, celebrating 90 years, ena vuku ni nona veitokoni tiko. Vakacava na Deans quarter final? Sega. Vakacava caka na macawa oti? Ia, quarter final vei ira na Raluve, playoff vei ira na Deans. Io. Totoka vakaoti na nodra vakaitavi. Io. Na nodatou gone yalewa. Right. Eda mai raica toka na nodra veiqati toka ena quarter final. Dina sara. Na noda gone yalewa, na vatavata ni under 16. Under 12. Kei na under 18. Right. Vei ira kece na gonevuli era gole mai na voli ko noda vanua. Right. Era mai vakaraitaka dua na qito vinaka ena siga Dreketi. Na vakavinavinaka na under 16 ni cabe cake ena semifinal. Right, keitou sa qai bose na board. Keitou sa qai bose na board. Ni sa viavia ganiti iratou vakavinaka na playoff. Me ratou na mai playoff tiko i Viti Levu, e? Sa mani vakadewataki mai na qito ya mai Vanua Levu, mai Labasa. Sa gole mai Viti Levu. Sa oti e ciwa na yabaki qai basika cake tale mai o Saint Vincent. Sa oti e ciwa na yabaki. Ki na quarter final. Ia sa mai cava toka o koya na ivatavata ni quarter final ena macawa sa oti. Vakavinavinaka vei iratou na gone voli mai Saint Vincent, vakavinavinaka vei kemudou sara na qase. Na veituberi. Dua na qito kaukaua rau a cakava vata kei na matatimi ni Dreketi. Totoka na vakadodonu, na veicumu, na cava soti. O yau vakarorogo tu mai na retio, keitou gole sobu tu na lagolago Lautoka. Io. Sa rogoci kemuni, sa kaci vaka toka na kai. Io. Au veiqaravi tiko na mataka. Io, 12 sega. Io, 12 sega. 12 sega, vaqo, laiva, laiva. Io. Laiva, oqo rau tiko loma oqo, dua na ka na veiciciyaki na vakatama. Eratou mai qaqa na gone yalewa mai Dreketi Central College. Ena kai 14 vata kei 12. Qito kaukaua sara, veisivi ga ena caqe. Kevaka me qai laurai na qito ya, o rau dro. Right. Baleta ni o rau tabaka ruarua na score. Io. Kevaka, io. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na mai vuli Dreketi. Right. Ratou mai vakaitavi tale ga na under 18. Io. Qo na timi ni Guru Nanak, Siri Guru Nanak mai Khalsa, ratou na gone yalewa mai Waikona. Right. Vata kei Muanaweni. Rau mai tani na timi e rua na kai 12. Io. Sa qai mani soli na qaqa vei Muanaweni me vaka ni a vaka i liu. Right. O muria na bylaws ni Io, na veika e, gonevuli. Io. Right, right. Vakanuinui vinaka tale tu ga na matatimi ni Jasper. Right. Na matatimi ni ACS, dua na qito kaukaua tale ga rau a vakacura vata kei dua tale na timi mai na Vualiku. Right. Ni noda vanua. Totoka vakaoti. Io. O ratou na cauravou mai Immaculate Conception College, o ratou mai Bua. Io. E, mai Bua. Ratou druka tale ga. Cabe cake tale ga Holy Cross. Sa dina. Taveuni. O Taveuni. Right. Holy Cross. Right, right. Cabe cake tale ga. Bau tale ga kina dua na ka na kena mai kuru se toka na kena veitalanoataki tu na matatimi ni Siri Guru Nanak. Mai via? Khalsa College mai Labasa. Qo ratou na cauravou mai Waikona. Sa dina. Under 17. Tiko vei na koronivuli Labasa? Io, i Waikona. Ni o curu ga yani. Tauni. Loma ni tauni, mo sa qai tau curu sara ga yani. Io. Dua na gaunisala, sa na matau. E, na yaca ni kona ya Waikona. Tarava sara ga na koronivuli. Siri Guru Nanak. Dou bula vinaka. O ratou vakadruka i QVS, e? Vakadruka i QVS na playoff ena macawa eda sa qai vakanadakuya. Sa dina. 28 kei 27. Vakanamata tu qo na quarter final. Io, kena ibalebale sa dua na bolebole levu. Dina sara. Vei ira na veitimi na noda qo ena Viti Levu. Right. Na vu ni veiqati, na veiqati vinaka. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Era mai vakaraitaka tiko na gonevuli gole mai na yasa vakara. Right. Ena vualiku ni noda vanua. Me vaka tu ya na kena irairai. Io. Da mai rogoca ni mai. Au mada ga dua na ka noqu marau. Baleta ni ra gole mai, mera mai playoff, sa ratou mai quarter final, ratou na tagane. Qai so vei ira na timi era qaqa, e. E marautaki, ka marautaki, e dua na cake, dua na competition vinaka. E tiko ena nona vatavata, nodra na gonevuli ena gauna oqo. Sega wale ga ni tiko yani vei kedatou e Viti Levu na dauqito vinaka. E tiko tale ga vei iratou na wekadatou mai Vanua Levu. Kena ibalebale, na vanua e sa na rai tiko kina na Fiji Secondary School. Right. E so mera digitaki na under 18 ni Viti beka, se na under 21. E rawarawa sara ga na kena pikitaki. Baleta na cava? Ni sa tu sara ga o Viti. Viti taucoko. Na Ka veitani tiko mai na vakanuinui vei Tukai vata kei Tacina Sea. Right. Qo dua na nodatou brother ka veitani tiko qo ni matatimi ni Guru. Oi. Guru Nanak, under 17, vakanuinui vinaka vei ira kece sara na dau ni veitokoni. Io. Era oso mai. Sa dina. Era gole mai na vualiku ni noda vanua e Suva qo. Ena kena mai tokoni tiko na gone yalewa. Ena timi ni Navatu. Navatu, right. Dua na qito vinaka rau. Under 19. Rau bula ga vata kei na matatimi ni RKS. Right, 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 right. Spu, eratou tukuna na cauravou mai vale, eratou sarava na qito ya, sa bau, sara, savasava. Right. Na qito ya, io, dua na qito vinaka, qaqa kina o RKS, 34 kei 24. Right. Bau tale kina o Bo College kei Naitasiri. Io. Druka kina o Bo College, cabe cake o Naitasiri. Right. Druka tale ga na playoff ni under 18 o Nabala. Nabala. Druka vei Nasinu. Right. Bau tale kina druka tale ga vei Lelean. O Bucalevu. Qito kaukaua. Io. 18, 15. Sa dina. Ke balebale sega ni rawarawa na veivica na yabaki mai qo, eda sa na namaka ni ra sa na vakaukauwa cake mai na veitimi mai na vualiku baleta na cava? Io. Bolebole vei ira o ratou na timi era sa lasika cake qo ena quarter final ena macawa qo. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira kece sara na dau ni veitokoni, tubutubu, dau ni veisusu. Ratu Luke, sega ni lako mai? Sega ni lako mai. Oh, keitou, right, dau vakavudua tu ni tou lako mai vakavo, kevaka e wiliwili levu, e. Io, au a mai na tarogi iratou na kevaka na. Au sa vakaraitaka oti vei kemuni, tamana levu. Se bera ni. Sa vakaraitaka oti vei kemuni, e. Io. Ena yaco na gauna. Sa oti na, ena Blue Ribbon. Right. A takoso oti Vanua Levu. Io, io. Na Blue Ribbon na tagane. Io. Ena yaco na gauna. Io. Ke sega ni gauna qo, dua na gauna lekaleka mai qo. Io. Na bilo ni Deans ena takosotaki. Io, sega, au sega ni tukuna na bilo ni Deans, au vakabula tiko yani vei Wainunu. Vana koronivuli na Ratu Luke. Kevaka vana Fiji Rugby. Ni via pasi Kubulau, iko na sobu na bolo, na cici rawa ni Wainunu. Io. O na tarovi Wainunu. Fiji Rugby Union, o na sobu. Ena vuku ni kena tuvalaki tu so na itubutubu. So na long term plan, kevaka me na yaco tu ena noda vanua. Io. Na kevaka e dua na mataqali, dua na qito. Waraka, boy. Dua na qito me na vakayacori. Waraka. Na veisisivi vicoka. Na vakasasa. Vinaka vakalevu sara, vanuinui vinaka na veitimi eso sa lasika cake. Io. Vei keda eda sa lutu ena quarter final, na lutu ena playoff. Sega ni cava i keri na qito. Right. Taledi era na vakayagataka, ena rawata kina vei iko na bula vinaka ena veisiga sa bera mai. Io. Vakavure bula kina na nomu vuvale. Vinaka vakalevu. Vurevure ni lavo vinaka. Levu era sa qito tu mai Varanise, Niusiladi, Australia. Sega ni rawa ni da vuli kece ga me da dabe valenivolavola. Io. Vakayagataka na nomu taledi. Solia vei iko na Tamada Vakalomalagi, e cava? Rawa tale ga ni solia na bula kei na nomu matavuvale. Cava na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua? Namaki keitou tale ena siga ni mataka. O yau Mika Qalo Bula. Qo Dei Mesi. Vinaka vakalevu sara Punjas. Celebrating 90 years.